Já, verið velkominn í umræðaþátt hérna hjá Hamraborgarásinni. Þetta smá fréttaþáttu þá leið. Ég ætla nú að byrja því að bjóða hérna ágætan gest velkominn hérna í Hamraborgina, víðförulan gest, en sá ágæti maður heitir Haukur Hauksson og er námsmaður í fjölmiðlafræði í hvorki meirinu minna en í Moskvu. Það er ekki rétt. Jó, Þórir, þakka þér fyrir. Velkomin hérna hjá okkur. Segðu mér hérna, svo við förum aðeins svona vítt og breytt yfir þetta. Þú varst nú síðast í eldlínunni, vissi ég þarna 1989 þegar að ráðist var á stóra hvíta húsið í Moskvu. Já, það er nú sem sagt, að vissu var þetta aðeins ruglingur, það var 1991 sem að var þarna valdarán í Moskvu. Eða það var þegar að hérna, það var gerð valdaránstilraun á Harlínumönnum í kommúnistaflokknum að steypa Gorbatsjóf og bóra honum frá völdum. Mm-hmm. En svo tilraun mistókst og var nú eftir þrjá daga kveðið niður. En það var þegar ég var þarna í, það var sem sagt síðasta haust, 1993 sem að í október, september, október sem að þessar hremmingar voru þarna í Hvíta húsinu. Mm-hmm. Og ég var þar staddur sem sagt sem fréttaritari Ríkisútvarpsins í Moskvu og var þarna inni í hálfa mánuð svona. Hvað þá, í Hvíta húsinu sjálfu eða? Já, já, maður gisti þarna stundum en reyndar bjóð þarna og leigja þarna sem sagt íbúð þarna stutt frá sko. Mm-hmm. Og fór nú á milli en ég gisti þarna nokkur sinnum en maður var þarna frá morgni til kvölds vissulega. Og í umsáturs ástandi síðustu dagana og það byggust nú kannski margir við að þetta mál myndi leysast ljótlega eftir að Jeltsin rauf þing og boðaði til nýra kosninga. En síðan urðu, það var þarna mikil, var borgarastriðult í Moskvu í tvo sólarhringa og það féllu þarna í kringum, já, 300-400 manns. Mm-hmm. Að því að talið er, þá opinbera talan sér talsvert læri, kringum 150 manns. Og það var þarna stríðsástand í borginu og byltingarástand og það voru skriðdrekar og skorskotalið og þyrlur og sprengjuvörpur og allt í gangi. Já, ég mynd, það á þessum tímabili þarna, þetta hefur verið mikill hiti í fólki en sko auðvitað þú ert að því eldlínunni, hvað fannst þér svona á svona almenningi þegar þetta gekk yfir, trúði almenningur að þetta væri bara sem sagt bara smá bóla og svo myndi þetta hjaðna eða hvað? Já, sko, helstu stuðningsmenn Jeltsins, ég held að þeir hafi talið að hann myndi komast upp með þetta þessar stjórnmálalegu aðgerðir að senda þingið heim sem að hafi verið honum svona óþægur lár í þúfum og hafi hindrað margar af hans aðgerðum og hans aðgerðir í dag eru játt að einkavæðingu, mikil einkavæðingu og verið að koma á kapitalísku kerfi í Rússlandi. Mm. Og vissulega var þingið á móti þessum aðgerðum Jeltsins og reyndi að spyrna við fæti en margir héldu að þingið myndi gefast upp eftir kannski 2-3 daga en það gafst ekki upp þessar 2 vikur og ekki fyrir að skorskotaliði var beitt og var þarna sannkvæmdu styrjöld í miðborgin þinghúsið. Já, sem aðeins staldra við þarna við þinghúsið þarna á þessu tímabili. Ég man alveg greinlega til því þú varst að lesa inn sem sagt í Ríkisútvarpinu lýsingu á þessu. Það var næstu því eins og var í beinni útsendingu. Eða kannski var það í beinni útsendingu? Já, það var oftast var það. Stöldrum aðeins þar við því að ég man eftir því að þarna voru þeir að verjast inn í því að það var Rútskói. Og þeir hérna með honum. Kaspulatov líka, já. Og þeir voru með þetta eitthvað ákveðna deild hersins með sér inni í húsinu eða hvað? Já, herinn var talsvert tvískiptur í þessum átökum og þeir höfðu með sér sérsveitir sem sagt úr rússneska hernum og svo kallað svartúgu sveitir sem að þjónað höfðu í öðrum lýðveldum Sovjetríkjanna sem að voru búin að fá frelsi eða höfðu öðlast þjálfstæði. Og auk þess höfðu þeir þarna sveitir kósaka sem að voru mjög baráttufúsir og vopnaglaðir. Og það eru ekki sveitir þjóðernisina. Mm. Það eru svona nýnasistar, sko, þeir ganga bara og
og segja, er það já, er það virkilega já? Já, og ganga með hérna með merki með haka krossi og svona. Já, já. Og hérna. Eru grímur lausir sem sagt í þessu alveg? Já, já, skammast þeim ekkert fyrir þetta, að því að til dæmis að Sovjetmenn mistu þarna 30 miljónur, eru nýjustu tölur í seinni heimstyrjöldinni. Já. Og það voru nasistar sem unnu þau verka að mestu leiti. Mm-hmm. En þetta voru svona harðasti kjarnin, já, þá voru þessar svartúfusveitir frá þá Eystrasaltslöndum, Moldavíu og fleiri stöðum. Það eru sérsveitir sovjetska hersins og þessar deildir sko, og síðan þjóðernissinnarnir og svo kósakar. Já, já. Þeir hafa barist til dæmis með Serbum í Júgoslavíu og víðar sko. Já, já. Þeir eru, já. Þeir eru mjög herskáir og þeir endast að sást það vel sko að þeir gáfist ekki upp fyrir fulla hnefana. Nei. Að þeir börðust alveg til síðustu blóðdropa og blóðu síðustu kúlurnar sko. Mm-hmm. Góðfærin. Það var líka þegar ég tók eftir því að þarna í fréttunum að já, það var sem sagt jafnvel eftir að Rútskói og þeirra sko hans menn hefðu gefist upp að þá í raun og veru voru einhverjir börðust áfram. Já, já, það er eins og ég segi, sko, þessir piltar þarna í þessum sérsveitum og þjóðernissinnarnir að þeir gáfust ekkit upp og dóu með sæmd eins og sagt var í fornsögum að það hérna þótti og þykir með að þeirra að hérna gefast upp fyrir andstæðingi og lyfta höndum á loft að það er talin heigulsháttur og þeir sem sagt börðust alveg til síðasta manns í bókstaflega. En svo að hérna við förum aðeins fyrir tíman, fannst þér einhverjir aðrir atburðir svona marka jafn, mikil tímamót og þessi atburður hvernig hvíta húsuna eitthvað á undan áðurinn að til dæmis þarna með eins og við segjum þá sagðir áðan sko með valdatökuna þegar að Gorbátsjóf áttu að sérst að þetta sitja hann af, var einhver annar atburður sem að þér fannst vera svona merkilegur í þessari þróun sem áttu sér stað þarna öðrum fremur? Já, jú, það er vissulega margt sem er mjög áhugavert þar svona í sögulegu samhengi og í þessu atriði náttúrulega vekur athygli og undanfari þessarar þróunar að það er má segja upplausn Sovjetríkjanna. Já. Sem að koma á þess að eftir valdaránið þarna upphlaup manna gegn Gorbatsjóf sem var nú dæmt til að mistakast þarna í ágúst 1991. Að strax áramótin 1991-92 sko þá sem sagt tekst Jeltsin og hans stuðningsmönnum að reka Gorbatsjóf úr Kreml, úr hans valdastóli og upp úr því eru Sovjetríkin leist upp og það er náttúrulega skref sem er mjög áhugavert í sjálfu sér að svona frá lýðræðislegu og stjórnmálalegu sjónarmiði hvernig á því var tekið vegna þess að þann 17. apríl 1991 var þjóðaratkvæðagreiðsla í öllum Sovjetríkinum þar sem að það voru allt upp í 90% og sumstaðar 75 og 75 í minnstalagi upp í 95 sko eftir kjördæmum sem að samþykktu það að halda Sovjetríkjunum við. Mm-hmm. En síðan þarna í lok þessa sama ár að þá ákveði Jeltsin það ásamt tveimur öðrum, það eru þeir Leonid Kravchuk, Úkraínu forseti sem fór nú frá núna í sumar, tapaði þar forsetakosningum og Kravchuk og hérna Shushkevits. Stanislav Shushkevits sem er í hérna Hvíta-Rússlandi. Hann er einnig farinn frá löndum. Að þessi þrír menn að þeir ákváðu það að leysa upp Sovjetríkin og mynda slavnesk ríkjabandalag sem sagt Rússlands. Sambandsríki nokkurs konar. Já, nokkurs einn sambandsríki. Rússlands, Hvíta-Rússlands og Úkraínu. Mm-hmm. Og úthýsa leið öllum hinum Sovjetlýðveldunum. Mm-hmm. Þannig að og það skref sem sagt var viðurkennt og af Sameinuðu þjóðunum og sem sagt öllum alþjóðlegum stofnunum þrátt fyrir það að þetta væri mjög ólýðræðisleg ákvörðun. Já. Að þetta er mjög áhugavert vegna þess að þetta er náttúrulega í hag vestrænna ríkja eins og best kemur ljós í dag í það sem er að gerast í samveldislöndunum, maður sér þá þróun. Að þetta sýnir svona vestrænt lýðræði og vestræna lýðræðisást eða hvernig maður má segja í hnotskurn. Já, já, einmitt. Þetta eru bara staðreyndir sem að tala. Já. Hvað finnst þér, ert þú sama sinni eins og margir svona menn í þessum svokvöldu rússnesku og líka sovískum fræðum? Eru rússar vanir svona lýðræði eða þar sína svona vestrænu lýðræði? Eru þið ekki þjóðir, eða þetta eru marga þjóðir sem eru vanar sko, stýringu, er það ekki? Jú, jú, vissulega það hefur alltaf verið sterk miðstýring og sterk hendi sem ræður já, í Rússlandi og í Sovjetríkjunum.
En þetta er ekkit endilega sér sovjest sko fyrir eftir, hérna kommunist skipulag fyrir byltingu eða neitt, eftir byltingu eða neitt slíkt. Nei. Vegna þess að undir keisaranum og það var virkilega sterkt vald og það var mjög sterkt leynilögregla og fólki var haldið alveg hart niðri með harðri hendi og það var þarna lénskipulag og þrælahald í sveitum og mannsal og sem sagt þrælahald og þessat vinnu fólk var selt og keypt og milli bæja og milli ríkra landeiganda sem var stjórnuð öllu og líka það að Sovjet, þessat Rússland fyrir ekki, það náði yfir sko öll þau ríki sem að voru í Sovjetríkjunum á þessum tíma, auk þess Finnland og Pólland Já. Og já og hluta þarna í og síðst sko balkanska höfðir sterk ítök og víðar þannig að í þessum löndum og það hefur aldrei verið lýðræðis hérna hvað heitir þetta? Hefði eða? Lýðræðis hefði akkurat í þessum löndum og þegar að og sem sagt að þetta er svo mjög nýtt þetta skipulag og það er, þannig að fólk er mjög óvönd Já, það er einmitt það og, þegar, og vestrænum háttum bara einmitt, já við það sko svona síðmenningu svona, já og það er, finnur þú það svona róðgróið í gamla, já ekki bara Rússlandi heldur víða svona að það er fólkið vill fá eitthvað til að líta upp til svona hlýða einhverjum fóringi svo fólki gerði hér í gamla daga að hlýða hennum gamla og góða bóndan í Kreml sko Já, já, það er svolítið ábyrjandi að fólki vill svona hafa sterkan mann sem það getur litið upp til og, já. Og það er svona þetta er ábyrjandi já, það er rétt í svona rústenski þjóðasál Það er þetta svolítið fróðvægt núna að einmitt út af þessu að þú kemur inn á þetta að þá er sko leiða aðeins talið að Sýr og Norski segðu nokkuð, hvernig byrtist hann þér í þessu hlutverki Já, eins og við vitum að þá gjör sér að þessi eru norski kosningar sem haldna voru 12. desember 1993 síðasta vetri fekk þar 25% atkvæða meðan að Jeltsin fekk í kringum 10% kommunistar fengu 15% eitthvað svoleiðis svona gróft umtalað Já. En allavega hann sem sagt vann þessa kosningum með yfirburðum og hann hefur einmitt verið með svona skilaboð sko og yfirlýsingar og hann er mjög yfirlýsingaglaður þessi maður og er svona fyrir að slagorð og hrópa og vígorð og annað en þetta er einmitt svona svo manngerðska ekki sem að fólk sko í leita að einhverjum sterkum leiðtoga myndi kjósa og eins og við vorum að tala um áðan að þá eru rússar svona svolítið fyrir það að horfa upp til leiðtoga og svo geta Já, er hann svona að fá allt sitt sem sagt umboð. En trúir hinn almenni sem sagt borgari fyrir Sovjetríkjanna þessu að það sem hann segir. Trúir hinn ja ætla hann menntaði. Já, síðanski hann náttla mjög öfgasinnaður og hann stefnaði mjög róttæk og þetta er nánast má segja að þetta er fasista stefna þannig Já. Að þetta er mjög skylt við fasisma þar sem maður er að En ég meina, finnst þér þá á svona almenningi að það líti upp til hans og komið til með að líti upp til hans? Nei, ég veit það nokki, en ef að sem sagt, hann er hérna völdum og öðru og fyrir að fara með sín stefnumál í framkvæmda þá endar það náttúrulega með harmleik en þessu sambandi þá eru þeir sem að kusu sér norski aðalega það voru fólk til sveita og bændur og slíkt sko. Já, og hermenn er ekki Já, og herinn var stóð mjög sterkur að baki sér norskir En eins og við segjum sko, vorum að tala hérna, mennta fólk að það verist nú ekki að var kosið sér norski fólk svona í þessum stórborgum þar sem að menntun og lífskjör er að mun hærra stigi heldur en í sveitum og annars staðar. Að ástand í sveitum í Rússlandi er eins og á steinöldum líka. Það er, ég hef nú prófað það að vera í sveit þarna nokkra mánu eða búa þarna. Já. Og það er sko, fólk er algjörlega ómentað og það er vinna og strýt og þrældómur frá morgun til kvölds og jafnvel í kannski milljónaborg sem er einhverstaðar í Síberíu eða í olíuborg eitthvað, það er mjög frumstætt líf, já. Mjög lítið menningar, sem sagt, afþreying sem er svona með menninglegum hætti, eins og sagt, en vegna þess að það er alltaf svo dýrt í dag og hérna, það er illa þessar hluti séð. Já. Þannig að hann fær að sitta aðal atkvæði úr sem sagt, mikið frá verkamönnum sem unnu í vopna iðjunni sem að ganga nú atvinnulausir með hendur í vösum
Já. Vegna þess að hann lofar því að framleiði meiri vopn, allir fá atvinnu, lofaði hermönnum góðum kjörum um að þeir myndu fá þjónustu nálægt herstöðum sínum og fá frí oft og svona, þannig að þetta gengur svona frekar í. Það er, semst að það er svona hálfgerð þá upplausn og svona hvað maður að segja í þessu fátækustu og fá fróðustu svæðum í Rússlandi sem að, nú talaðum alltaf með Rússland sko sem alveg sko til Vladivostok, maður tala alveg sko alla leiðina þótt að sé auðvitað mörg lönd. En ég, sko, ég veit að margir hamraborgarbúar, sko, sem eru margir við, já, svona, eru roksnir og við hafa hann aldrei munað þessa tíma, sko, og hafa fylst með ferli Sovjetríkjanna, alveg bara strax eftir stríð og svo, sem sagt, já, ég er líka alveg frá því 1930, 1923-1930. Segir hinn, sko, hinn almenni Rússi í dag, það sé alveg sama hver tekur við, hvort að það séu sírunorski eða kommunistar eða einhver, er einhver vonum björgun, ég meina, er einhver ljós glæta í sjónmáli fyrir þá? Mér finnst einhvern neginn þegar maður hlustur á fréttir að það sé allt í upplausn og ég komin bara betur á því og eftir með mafjuna, en ef við klárum bara þennan sögulega þátt sem að ég er að leitast eftir við hjá þér Haukur, að það er svo margir hamraborgar búa sem er búin að fylgjast með spenntir, með þróun þessara mála í gegnum söguna. Finnst mönnum að það hafi mistekist allt saman? Er það upp á borðinu? Já, það er náttúrulega mjög misjafna skoðanir á þessum málum öllum. En já, það eru margir sem segja að byltingin hafi mistekist, þetta hafi ekki verið til neins og sem að, já, það allavega flosnaði mjög fljótt upp allt það kerfi, þannig að það var kannski eitthvað undir sér, en alltaf fólk sko, fólk vill bara lifa venjulegu lífi og geta lifa mannsæmandi lífi fyrir sig og afkomendu sína og svona, og það er fyrst og fremst að fólk vill fá efnahagsumbætur í dag. Já, það er það sem... Og það var mjög mikil stuðningur við Jeltsin hérna eftir ágúst atburðina hérna 91 sko, að þá var svona rústað út gamla kerfin og fólki fannst koma nýtt og ferskt afl og það ætti framtíð fyrir sér. En það hefur farið bara allt annan veg að þeir hafa lofað og lofað en það hefur ekkert ræst og efnaðagurinn er í rúst. Ekki síst vegna þess að það hafa öll tengst verið í rofin milli fyrirvarandi lýðveldi á Sovjetríkina. Vegna þess að áður var þetta mjög misstýrt afl efnaðagurinn og það voru sko vestmiður í hinum á þessum lýðveldum sem að sáu, sem að hafa mikil samskipti í efnaðagsleg milli lýðveldina. Núna standa vestmiðurnar auðar vegna þess að þeir verða að kaupa hráöfnin á heimsmarkaðsverði. Og fyrir gjaldeyri frá bara yfir einhver á sem að liggur kannski í landamærum og þá var ódýrar að kaupa þetta frá Taiwan eða Hong Kong eða jafnvel frá Evrópu og allt fyrir gjaldeyri. Þannig efnaðurinn er mikið, já, í rúst má segja, rústinskur efnaður og í sovjetlýðveldunum fyrirvirandi, alveg. En eins og ég segi, sko, þá hefur ekkert komið í staðinn, að þeir hafa ekkert byggst upp þetta kapitalíska kerfi sem að þeir vilja reyna að koma á og veltu innan lands og þannig að fólk fara að fá eitthvað í vasan og finna framfarir. Þannig að fólk finnir vonleysi sitt gagnvart þessum stjórnvöldum og hefur mist trú á þeim eins og best kom fram í þessum kosningum. Já, það er einmitt það sem að sko blasi við og það er eins og það sé sko núna, svo við snúum okkur þá á þessum með mafíuna, að það virðist vera komin einhvers konar örvænting að nú bara hver bjargar sér. Ég hef það tilfinningunni þegar maður, hvernig upplifið þú þetta þarna úti? Jú, vissulega er það sjálfsbjargarviljinn sem að blífur, sem að gildir í dag. Það er ekkit annað í þessu kerfi, ofurkapitalismans, sem að er verið að koma á í Rússlandi. Og þeir sem að lægstir verða, það eru vissulega þeim sem að minna mig að sín. Það er svona eins og frumskóvar lögmálið. Að ellilífeyrisþegar og stríðsekkjur og þeir sem að tóku þátt í stríðinu og börðust og mistu kannski alla sína og lögðu allt sitt líf og heilsu í þetta. Að nú sér maður þetta fólk vera að tína mat upp úr ruslakörfum og borða á götum úti og annað. Og síðan er það þeir sem að mest mega sín, að það eru svona ungir og hugmyndaríkir businessmenn kannski. En það er nú mafían og glæpa aðeilar ýmiskunar hafa mjög sterk öfl í þessu og menn þurfa mikla hörku til að komast áfram í business í Rússlandi í dag. Þannig að
það er ekki þessi svona heiðarlegi og duglegi og hugmyndaríki maður sem að kemst á, mikið langt áfram í Bíslens í Rússlandi. Þannig þú... Harðjakslar einhverjir og sem að svífast einskis og... Þannig að, hinn svo kallaði samkeppniskapitalismi, hann fyrirfinnst ekki, það er sem sagt, það er engin samkeppni á heiðarlegum jafnréttis grunni, ef maður má orða sem svo. Það er bara samkeppni það hverju sveitsnæstur, má segja. Já, það er þannig. Það eru bankamenn og viðskiptamenn hafa verið myrtur í stórum hópum þarna úti, að þá eru alltaf verið hefndar aðgerðir eða taka út, einhvern keppinaut, þá var hann bara drepinn sko og hans fyrirtæki rústað og kveikt í og svona og ef þú átt keppinaut þá leigirðu bara hérna leigumorðingja sem að annarkvæmt situr fyrir hann og skýtur bílinn hans eða hérna sker hann á hálsi Hefur þú orðið vitni af einhverjum átökum svona í Moskvu eða einhvers staðar? Já, maður hefur séð svona smá milli þessara manna sko og þá kom oft til átaka á veitingastöðum og Já, þú hefur séð það? Já, og spilavítum og annað staðar. Já, hvernig lístu því, hvernig líðu þér að vera inn í svona umhverfi? Já, það er, maður svona reynir kannski að forða sér helst á en svona, maður fylgist með þessum hodninu kannski eitthvað Já. Nálaðt útlöngu dýrin. En hérna, þá sem sagt eru, þetta er nú mikið sko mjög blóðheitir menn vegna þess að þeir sem eru hæfastir í þessu, þeir hörðustu og ströngustu og sem eru sem sagt grimmustu bara reynilega að þeir, það er mikið sko menn frá Kákasuslýðveldunum og Mið-Asíu sko, það er Múhameistrúamenn frá Dagestan, Tsjetsjeníu, Azerbaijan, Armeníu, Georgíu, Grúsíu. Já, eru þeir sterkastir þarna? Þeir eru sterkastir og þeir hafa tekið yfir mafíuna bæði í Moskvu og Pétursborg og út á landyrkismi líka af því að þeir eru búin að íta rússunum út sko. Já, ég mitt. Vegna hörku sinnar og þeir eru svo, þetta er allt annar hugsunaháttur hjá þessu fólki sko, að grimdin situr í fyrirrúmi og það er auga fyrir auga, tönn fyrir tönn. Já, það er þannig, já. Hemd, blóðhemd, að ef einhver snertir einhvern úr þínum flokki, þínum mafíuhópi sko, að þá verður að hefna fyrir og ef þú gerir það ekki að þá bara er maðurinn útskúfaður sem hugleysingi og Þannig að ættarveldin eru mjög sterk í þessu. Ættar fjölskyldu og svo þjóðar sko, ef þannig þín að þjóðar að þá var það standa með honum og það er mikið sko, jafnvel trúabrögð sem kom inn í þetta og svona sko. Að Tsjetsjenar, þeir eru sko, hörðustu múslimennir, sítar minnum að þetta, og það eru, þeir eru svona bara alveg fara eftir kóraninum og eru mjög harðir í þessu og þeir hafa tekið Moskvu núna yfir bara núna á síðustu misserum. Þetta er eins og með Nostradamus, hann spáir því að múslímar komi þarna flæðandi yfir frá suðri og er það að gerast í raun og veru? Það er svona, má segja það í vissu leiti, í Rússlandi er það að gerast, þarna í Austur-Evrópu, en sem þetta er austast í álfunni, að hérna vissulega eru ekki síst í kapitalísku þjóðfélagi, þá eru peningar, eru völd, eins og það ræðist allt með hver hefur meiri peningar, hver getur keypt þetta og keypt sem sagt völd og áhrif. Og þessir menn, þessir aðilar, þeir hafa geysi mikla peninga vegna þess að þeir ráða, þeir stunda sko vændi, fíkniefnasölu, mannrán, leigumorð og svo er það sem að gefa kannski mesta pening, það eru hérna, það eru sko fjárkúfanir. Já, já. Og það er ferst fram með þeim hætti að þá koma þeir í einhver, ef einhver með fyrirtæki eða einhverja stofnun eða einhvern rekstur að þá verður hann að borga hlut til mafíunar. Já, já. Annars er hann í vondum máli. Sem verndatól þá eða. Já, já, svo fær hann í staðinn vernd fyrir öðrum hópum, ef einhver aðrar er farin inn á þetta svæði, inn í þetta kerfi. Að þá verður hann að borga, þess að þá borgar hann þá af sér, að þá verða þeir að vernda hann fyrir utanákomandi sko ógnun. Aha. Þessi sem að ráða þessu svæði. Hvernig stendur lögreglan í þessu og svo innanríkisráðuneytið í Rússlandi í þessu? Já, þeir standa sem nú ekki vel, það er nú mjög mikil spilling innan lögreglu allstaðar í Rússlandi og í dómskerfi og annar staðar og nær upp að hæstu staði að þessir menn eru kannski með svona 15.000 krónur íslenskar í mánaðalaun sko rannsóknar lögreglumenn og aðrir sem að vinna myrkan á milli og svo ef að þeir eru svo er hægt að kaupa þá fyrir kannski 10-20 sem hærri upphæð að þá fáður það í vasan og láta skjöl hverfa og annað. Já. Þannig að þeir sem hafa þessa peninga eins og er það núti að þeir geta bara
einsa sín mál út sko, á réttum stöðum, réttum... Hvað með fjölmiðla, hvað getur þeim virkað þeirri? Virkað þeirri eins frjálsir, til dæmis, ef við lítum til dæmis þegar að svona skálmöld gekk yfir Bandaríkina sínum tíma, þegar að bannarunum, að þá voru þó allavega fjölmiðlar svolítið frjálsir, þeir gáttu greint frá ýmsu, sko, og greint frá spillingunni eins og hún gerðist best. Og það voru margir sem að auðvitað fóru þá í framboð til þess að bæla þess að spilla líka niður. Er eitthvað svoleiðis að gerast þarna fyrir austan? Það hefur ekki, virðist ekki vera og ef einhver, já það var til dæmis ráðherra, þingmaður sem var myrtur núna fyrir, það var nú því meðan ég var úti, það var í eitthvað stemmi í vor. Og það, hann var bara myrtur að var að koma heim til sín upp í stigaganginn og þá var hann sem sagt skotinn í nakkan og sá sem að fram til verknæðin ódæði það hann komst alveg undan. En þá sá maður hafði beitt sig fyrir umbótum og öðru í löggæslu og var með ýmsar sannanir og annað á háttsettamenn í dómskerfi, innanríkisráðuneyti, lögreglu og slík. Já, já. Þannig að, og það er þeir sjá sjálfu fyrir sínum andstæðingum. Og fjölmiðlar hafa ekki verið mjög öflugir á þessu sviði. Nei, þeir hafa ekki. Það eru óháðir sko, dagblöð sem að Það var djarfa og metnaði fulla blaðamenn sem að greina frá slíku og eru með ýmsar upplýsingar í gangi. Já, en ég meina þeir eru þá kannski undir þessa ógn seldir eða hvað? Já, það er eins og löggæsla núna. Já, það er allt, þetta er samt... Þetta var ógnum eigin eða líf sitt og sinna, það eru mannránir líka stunduð. Þá er börnum mannarænt og kúanir af því tagi eru við hafa. Nú, þú hlýtur að hafa þá sem ungu námsmaður, þeir hljóta þá þessir ribaldar hafa haft einhvern auðvastað á þér, hefur þú ekki lent eitthvað í þeim? Ég lenti nú þarna í þeim að fyrir stuttu að þá var ég að skipta þarna peningum hjá félaga mínum sem að stundaði gjaldeyrisviðskipti á heimavistinni, hann hérna var frá Úganda, blökkumaður og sem sagt þá ágætis félagi minn og sátum hann inni að drekka te og slíkt og ég var nú nýbúin að skipta $100 hjá honum og var að telja hérna peningabunka með rúblum alveg 100 rúblu seðlar alveg bunki á þeim sko og þá er bara raustinn í herbyggi allt einu og hérna kemur maður með hérna haglabysu fyrst já ég held nú að vera að grínast þessi maður og fór eitthvað að hlæja en hérna þá kom annar svo rautvistur inn 6-7 manns held ég og kom eitt hérna með hníf bara alveg upp að mér stóran rýting sko upp að hálsi alveg þannig maður hætti nú að spauga með þetta en svo reif hann alveg hárið á mér og reif þessa peninga að mér og setti í svona skjóðu eitthvað sem maður var með en síðan hérna höfður upp úr þessu ráni alveg stór fríð þarna frá hústráðanda Mustafa að það voru fleiri 100.000 milljónir í rúblum og svo nokkur 100.000 eða 20.000 dólar á þýskra marka og hérna hann var að geyma þetta fyrir sendir á þærlend sendir á því í Moskvu sendir á Afganistans já þeir hafa treyst honum svona vel sko en þetta voru allir svona þessir arabar sko eða þess að tyrkneska sem mættu þessi menn sem komu inn já svartærðir og frekar dökkir og svo þetta einn og byssu og hinn allir með rýtinga stóra rýtinga alveg já og þarna höfður upp úr krafsinu þetta geysi mikla fé og bundu okkur alla fyrir aftan bak með laki og nú já tók lak og rifu það í ræmur og bundu mann fyrir aftan bak og hérna það er það áhugaverðast í smáli að greinilegt að þeir hafði greinilega mútað hérna húsvörðum sem eru þarna niðri eða það er fyrirtæki sem sér öryggisþjónustu að þeir hafa yfirleitt mjög strangir í því að hleypa fólki þarna inn á garðinn en einmitt þegar þetta skeði að þá var húsvörðurinn var hann einhverstaðar að bardúsa við einhverja svalahurðir einhverstaðar og annars sko. Já, akkurat á þessu augnabliki. Já, og lögreglan tók líka svona ekki að mikill alvöru á þessu máli. Fórstu til hennar? Já, það var maður fóraðum til rannsóknarlögreglunar í Moskvu og þeir svona frekar þeir spauguðu með þetta mál og það var ekki mjög fagmannleg vinnubröð fannst mér hjá þeim. Nei. Þeir komu þetta tók hún reynda fingrafur og spurði mann á vettvangi og lét mann lýsa þessum atburði og síðan var daginn eftir inn á lögreglustöð. Já. Það þurfti maður að lýsa og lýsa mannunum og annað en
Það var, mér fannst nú ekki vera mikið svona... Ekki mikið einlægni. Já, einlægni eða atvinnumannsbragur á þessu. Nei. Þá hafði bara borgað réttum stöðum. Sko. Já, já. Nú, en svo við snúum aftur að þá að þér sjálfum og þínu námið, þú hófst, þá byrjarðu nám í fjölmiðlafræði þá þarna úti eða hvað? Nei, nei, ég byrjaði nám í rússnesku. Já. Rússnesku og rússneskum bókmenntum. Þarna 1990 áramótin 89, sko, þegar ég kom út. Já. Og fór síðan komst síðan inn á styrk, 6 ára styrk hjá Moskvuháskóla. Hjá Moskvuháskóla? Já, já, já. Og lá aldrei þá þessa deild, fjölmiðlafræði deildina. Mm-hmm. Þar eru kennt, sko, þar eru tekið þessi, hérna, hugvísindafögur eru tekið þar fyrir, sko. Saga, mm. bókmenntir, stjórnmálafræði, hagfræði, rökfræði, mm. hérna, heimspeki og svo er náttúrulega mikið hérna, svo er náttúrulega tæknilega atriði í fjölmiðlum og saga fjölmiðla, þróun fjölmiðla og mm-hmm. samanburður á ýmsum atriðum og slíkt. Svolítið fróðilt að líka vita að sko nú erum við hérna upp á Íslandi og það hérna í Hamraborginni við erum svona að reyna að vera nokkurs konar nafli heimsins hérna. Já, þegar þú hugsar heim, hvernig er þitt viðhorf þegar þú hugsar heim og hérna fyrst ekki svolítið skrítið að horfa á landið úr fjarska? Það ja, við höfum þetta ekki eins slæmt eins og við stundum sko viljum vera láta, er það? Nei, þetta er mjög áhugavert þegar maður kemur hingað heim alltaf til Íslands og er búinn að venjast þarna vetrardvölinni úti og orðinn vanur öllum staðháttum og lífsháttum og svona. Mm. Að sjá hvað við höfum það raunverulega flott hérna við Íslendingar og lifum hátt. Að það er, lífsgæðin eru á hæsta stigi hérna og það eru hver einasti maður á bíl liggur við og menn reynir undir stýri bara og það er skemmtanlífur á hátt í og mikið bruðl og eyðsla hérna í þjóðfélaginu. Mm. En þarna út í Moskvu og Rússlandi þá er mjög sjálfgæft að fjölskyldur eigi bíla. Mm. Það er mjög öflugt neðanjarðarkerfið, metrókerfið í Moskvu sem er neðanjarðarbraut sem að liggur um alla borg. Hún er öll út í göngum Moskvuborg. Já. Langt niður í jörðinni. Og það er mjög öflugt kerfi og gengur vel og svo eru strætisvagnar, sporvagnar og annað sko sem er þarna. Og menn fara með lestum út á land og annað og til dæmis þegar maður fyrir út í búða þá tekur maður alltaf gamla poka með sér og hendir ekkert pokum eftir fyrstu notkunni eins og er hérna heima og það er ekki þetta umbúða bruðlinn sem maður sér sko einnota glös og á veitingastöðum eða slíkt sko. Nei. Já, þetta er svolítið sérstætt að vera einmitt í þessu umhverfi og þá ekki síður. Hvenær líkurðu námi svo? Ja, það er eftir 2 ár, það er 1996 um sumarið sem að þessu líkur, sem að ég lík mínu námi úti. Já, og þá ertu komin með einhverja gráðu eða ekki, hvað heitir það? Jú, það er samræmt, sambærilegt við BA, væntanlega sko. Já. Já. Og það þýðir þá kemur hingað til landsins og fer að praktisera hérna hjá einhverjum, er það ekki? Jú, við sjáum bara til með það, annars hefur nú engin sérstök, engar áallanir sérstakar, sko, um að fara í, eða sérstakar engar sérstakar áallanir. En það er vissulega, sko, er margt sem er þarna áhugavert út í Rússlandi og mikið ný tækifæri fyrir viðskipt og annað. Og já, segðu okkur frá því, svona eitthvað smá dæmi að því. Nei, já, við Íslendingar höfum tapað þarna mjög miklu markaði. Bæði fyrir ullavörur og sjávarafurður, að það voru heilu versmiðunar sem gengu alveg út allt árið um kring út á landi sem að framlindu bara í Rússana hér áður fyrir þegar það voru gerðið mjög stórið viðskiptasamningar milli Íslands og Sovjetríkina sem voru á ríkisgrundvelli að þá var það viðskiptamálaráðandi utanríkisviðskiptaráðandi Sovjetríkina sem gerði mjög stóra samninga um ullarvörur, trefla, peysur, húfur og slíkt og síðan var síldin og fleiri sjávaralagmeti sjávarafurðir í mér sko. Að við höfum tapað þessum mörkuðum og það er að við verðum að gera átak í því að ná yfir þarna einhver aftur vegna þess að það hafa dottið mjög mikið niður viðskipti við Rússland og þetta markaður ný samveldisríkjunum með 300 miljónir manna sem að þessum stóra markaði verður að sinna. Ekki síst vegna þess að íslenska vörur eru mjög þekktar sem mjög góðar vörur, þar sé að síldin og ullin. Já, þú ert að meina það þá að við eigum þarna inni eitthvað, einhverja þekkingu á okkar vörum og svo fram með þess. Já, vissulega sko. Og við getum hugsanlega sótt þessa aftur á þessi mið, þannig á þess að hafa mikið fyrir því eitthvað. Já, það verður bara að hafa þarna markaðsstaðsetningu, sko. Já. Þetta er lítið sýnt þessum málum í dag. Og það hafa fyrirtæki komið á leitið mig um að
reyna að finna þarna úti viðskiptaðila og slíkt sko. Já, alveg íslensk fyrirtæki. Já, já, og rússnesk líka. Og rússnesk líka. Og það myndi þá náttúrulega verið í með smærra sniði heldur en þessi stóru viðskiptasamningar sem að gera. Sem voru gerð hér áður. Á ríkisgrundvelli áður sko. Já, þetta er svolítið athyglisvert því að þetta hlýtur auðvitað að heyra undir ákveðna miðlun í þekkingamiðlun í þessu tilviki er ekki? Jú, vissulega, þetta eru upplýsingamiðlun og upplýsingamiðlun og þetta er markaðsæfræði sko, að finna markaði og hvað á að setja vöruna og hana. Nú, ég ætla nú ekki mikið verið að þreytta því en allavega verða svona í lokin þá hérna þá skilst mér að á þér að þú hefur kannski einhvern áhuga á því að aðstoða okkur hérna í Hamraborginni við það að auka þekkingu okkar á höfum rússana. Ég hérna, er það ekki tilbúin í það að kannski að senda okkur einhverja fréttaþætti í vetur og lofa okkur að sjá hvernig þú hefur það og þetta umhverfi. Jú, það er mjög áhugavert að hérna, eiga samskipti við þessa nýju sjómarsrás sem er mjög áhugavert dæmi í sjálfu sér, þessi rás hér í Hamraborg. Já. Þetta er svona kapalkerfi sko og þetta held ég mikla framtíð fyrir sér. Ég veit ég, hvað, til minns, út í Sovétríkjunum eða fyrirlandi eins og ég segi, er mikið svona kerfi þar? Nei, það er mjög vantráð kapal sjómaskerfið. Já. Það hefur reynt í ýmsum, eða nokkrum bæjum þarna, sem sagt í Rússlandi og náttúrulega. Það hefur ekki gefið mjög góða raun hingað til. Það er náttúrulega mjög dýr tæki þetta á þeirra mælikvarða og annað. Og svo er annað að það er mikið sem kemur yfir núna bandarísku efni í einkasjónvarpsstöðum sem að ná þá kannski fyrir heilu borgirnar eða annað og það er mikið tekið. En þeir eru með svona staðal sjónvarpsstöðu fyrir borgir, eða litla bæja og borgir og þar eru með sem að hefur reynti núna í nokkur ár sko og það er þá ekki kapalkerfi eins og hér sko en það er með útsendingu yfir bara ákveðið svæði sko svæðis sjónvarp. Já, það er svona sem er útsendingu en þá já, það er gegnum loftnet sko. Já, gegnum loftnet og móttaka þannig er það afruglað? Nei, það er ekki afruglað. Það er ekki fjármagnað gegnum slíkt eða hvað? Það er auglýsingafjármagnað í því. Það er auglýsingafjármagnað, já. En allavega, ég hlakka til og ég ætla nú bara að þakka þér kærlega fyrir komuna, Haukur, og að líta hérna inn til okkar og auðvitað hlökkum við til þess að sjá hvað þú hefur fram að færa í hérna vetur til okkar og að gera að spjalla við okkur hérna í Hamraborginni. Svo að þessum orðum linnum þá þakka ég okkur kærlega fyrir í kvöld og segir bara verið í sæl.